Kardom pini biruta pangjang along pen kado kavya phantrame kardom na fajeriklom. Tangdi pini biruta pangjang arjuikha. Nijang karbiang long bitung reng thama constituency kaparlo R2 ke kang Dhoniram terang arong amekar kang bura timung asarpi Karlitang Basapi Terangpi Arta ningkan pharoi sira thomkep plengdet penapi asang tet jutpami pen arong kachevoi. Lasong si nonapor muni tatum pirthia tha ke dolong apor thipi khangjang. Ke dolong ne sita non ke ningkan trokep arta mate ningkan troksikep arta ansi do unchochi. Sita Karlitang Basapi Terangpi ke ningkan pharoi sira ningkan thomkep arta plengte ta phisi sangtet kachu enda. Lata isi phur ki moalong ke do angthek. Karlitang Basapi Terangpi ke 1893 mate pharokre narkepra sirkepkepra kethomaning kansi ame hangthek. Lapen alang like asu selat atuma phan anta je thek tekang long etla. Karlitang Basapi Terangpi ta inut rongkhang reserve arlo ke do duncheng abang phi. Karlitang Basapi Terangpi arta ningkan pharoi sira thomke plengde ta phita alangli thang alamadun phuphe pin pensi pirthe do pensi sangtet chu endam. Dak nili norte ngarong gambura lo nili lo lasi dak nili ni sarpi kisar mana asang tet kijula arta ke ong bensi kiti alang li bemar pinele penlagi tigali alang li nikan pharoi sa thongkep ke pleng lasi alang li kajodmo abang ke 1893 nikan alang li jonmo lo non kiti bangke 2023 December Lapenalang li pirthe ke dona hot hidi inglong arit thengke jorpensi asomar jepa thepu. Lapen la anarta pensi pirthe ke do arji kiding ke thek dunlong pen thang bang pen alamadun phuphe pin pensi sangtet chu endam long ke rong asoratum aning exam pik pasi rong asar the lapen rong amekaratum nilituma pherang ke kahomri dama hot nang thandu.